Ziku kelabe ka du kono wa. Kori pour di munati ka du inkono. Kori meshi ba donate. Kori jene akela te du nunu kono de. Ne sara fenchi yana ne ba. Ay balo dine yi. Meto kanifonga pumana. Ala kira kile sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Omo shureiki. Ni miri nunu ma. Kya kasaba muso ma. Ki mira an ma kashiko de do. Wallaha ani nunu bebe ta jo ala kele nyekoro. Ibi ni kanto wallahi ko ni kira kile de ko nyogon te se ka ke koy mbalma muso kani yere nege. Mohamed Mustafa de on la degeli few na nyumay. Ay barake islamemso ni islamemso ma barake dineye ibina barake muyi ni ma ala ka campagne voter ibina iblisa ka campagne voter wa flate sole islamemso abi kilineta abi nyebla ka laharata wal mawbe lahara bla ka nyeta wa min dakadila de nyede bla ka laharata samba kele ko fe bena sege alama thumma ilayna turja'un Samba kelen kofe siriko sabani kangoro meleke samba kelen kofe dafara kormugula nu fara ka nyekse fa ka duguma sra flafa ki sen kutuba flamine ka siri nyogona chobe kibaru nani flika katibla kaburu kono ko sebana hani nyebe jura kaburu dalaw te fenye yi mbalma muso yere negen kuma bana ansira chien kuma ma inna wa'da allahi haqqan fala taqwanakum alhayatud dunya wala yaqwanakum billahi al-ghawr ala kala idu eknya ko mbalma muso kana so iblisa ki malasa kana so je kanu ki malasa ay kana balo dine ye o mushriki tumamina Muhammad Mustafa chira kisini nemani barka bayi ganso la samanti ala ka hine chayika tumamina chira o mushriki na tubi abe wuli de ka do islam muso ka do kafir muso ka ko ala e kelenye Muhammad ya ka chide abe dawa ke abi chesiri abi jija fo kafiru nana bo akalama o muso be ka changer be muso be ka changer dondoni o nana tegeta do mu ko kede be kan muso la murti ka bo kafir yala ka do islam yala o nana o mushure ki mine mais islam muso ko foi tulu torobi lu warashibi anga to lafia la don ka doto don avec climatiser ko snogola ka to galumba tige ni mori kando ni hasidiya bayni juguya ni nyogon toro ni mori kando na ni yara sago ke dongo do sumu dongo do dengudi konyo jabida ba parli ba ame munoko bi ay saba muso kunu nadi tabi na muso kunu nadi ay kunu sa ay kunu kabo snogola ay kunu kabo nyinena ay kunu kabo kirina ay kunu kabo sayala ne mani sala ne dabali bana afrika muso duskun saradi ay kunu nyaka snogo ala yo kende ma ko di joma meni duskun snogola adama den tachiana la hawla wala quwwata illa billah uyambi ne kataka siri nyogomela katabla kene jalan bado ka magan clé bébé magan clé do mogo taga hijila clé minde magan kabako do ka nye jan clé la ou te jidama ou te dumini dama soni sonu be na nyinga o mu shireki ala e joliye akola ilaha illallah muhammadur rasulullah uko ki dabe falo be saya jite dima dumini te dima Allah mogo te sako flake sa mbalma muso mogo te talla harashie flashie kelen doronde do alata toi dans un dessert la pumata toma mbalma muso kabako la mebe na do konte fena soni sonu bena ko ala e joli akoko ala e kele Muhammad ya kachide kisine mabai anana se degré doma halama de fabi yana ka sanima kle farnya ko jugu nuna nu jama ko ala e joli aba fo ko ala e kele islamé de chie nte bo kan fo saya mbalmam sa ebemi nebemi nti bo ala tanka nete bo la tauhidika muso ni de kanga akidai
ante bo anga chien foka ante bo anga tawhidi na ala klibaga chiaka ante bo anga sutura donka fo domu be na siri katandi ala makaburu ko la hawla wala quwwata illa billah amana se degré de ma kuma bana nuko ala e joli abaketa ala e kelenye fa be na sanima ala ko nga jonti labla mbalmamso umu shureki dale ka nye jons ka nye jasangolo la anye be juruflen jigito la ala ko meleke o ma e jigni juruflen jisuma me mbalmamso ala min be kunu de ala de be mbi ni yake ala e halibi ala be kabako ki la harakote ni ti ala don de be kulonga kala juruflen be ka jiga nyete mogola jisuma be juruflen kono o nana juruflen jo adala me nyete mogola aye juruflen mi jisuma mi foka kono fa ka jito bo aka juruflen tununa Allah akbar ibina foko kirakle Allah yo chaman ke jiya labayina la harako tele politique te ala kola munafiyati ala kola ne de munafige ne de jahili islam ala be ke jahili wallahi ala ekelenyi wa jiye ati changer mo munu ku janyala la kafiri nunu benana kana so afari benyiginendo ñogome kefela benyiginende ko shubaha muso ki jibo mi ko Allah atakbir kana ji laje peut-être shubaha do atara jita mo ta kalama ko Muhammad dine mo nunu ku be se ko bela katu ka ji laje kelema bu ka ji la kafiri betubra do ka keslame mama kumbe ubu shwe ku ka be kalmatu shahada fo atakbir inshallah an jogo de kanka da'awa ke folo Omar ko mo jogo be minye dine na ki kapma to gla islamo min ma misrama musoru ka islamo makara jela bayna école de a sutuale a nyedi woni de be bo aka dunga ban be sodomi balmam so de daraka katabla docteur so la dia wakati sira لا حول ولا قوة إلا بالله وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ها بلا يجو دامون تيجي بقى دبي مونشي بقى كهرما دين بودنينا دوكي نيجو لا هرلا أكي بقى شنو مسو فربقى دينا بفربقى أكثروا من ذكري هذه من اللذات مبالمامسو ميرني لا يكانو فين بدويا اي تشو ملكنين كان تل مسلم يا بابولو تل مدينه بابولو ناكو لا اله الا الله محمد رسول الله ابا فو مبالمامسو يجي غا فيني فا نيون كان نين داتو دوني من كما كا دينه من نيت ني بيدو docteur so vale ako nga fini to nyada la kan sin fa nyon ka wali chew kanan sengalai ne ndaturu domi kama bidedo ne siana domi ya bidedo mbanam so ito islam ya kona kasira alanya ambe islam ya lanti munabi ni ko hasili ndiko jeme ko ka tan kono fo kofe ni be kuma ya ka farnde mo be ni chesiri bela heyi mbalmam so chie de kelenye ntina nyere nege pumati awma wallahi ni ma keslame chebe nimisa kabijia na kakola haranye ni meleke mautu jori kuna domi be nimisa minti glan sa ko nimisa glan choko tala sa ko nimisa glan choko tala akonye domi la bende bidedo fini kensena kam so fatu kanye srilonto halle nye sirlente situram bileti che sirsa ifana ka barake ala dine nkono ala kambalo islamai ni balolay fay na masakito ibe sakato ni balolay bay na masakito ibe sakato ni balolay che sabe na ubonyo bana ni balolay dunya be na kodo ila ki dalento inyon bakelentara wali shini nyon bakelemeta ko bu dunya halakini tachie ni balola fuye mais ni balola alay faqad faza fawzan azima igaina islamo ay to nga islamo amine nan takala juye
wallahi silamɛ kan ka maloya hasidiya la silamɛ kan ka maloya jɛnɛya la silamɛ kan ka maloya datigɛndala la silamɛ kan ka maloya kɔrɔfɔli la silamɛya kan ka maloya bɛnsɛnkɔniya la silamɛmuso kan ka maloya ɲumanfɔ ɲɛna jugumanfɔ kɔfɛ mais a bɛɛ de ɲɛda cɛ kan i b'a fɔ ko Aisha sigilen filɛ